Dalam kitab Ihya Ulumuddin dikatakan bahwa makanan jasmani itu adalah nasi, lauk pauk, kalau minumannya minum air putih, kopi, teh, susu, dan lain sebagainya. Kalau manusia tidak makan dan minum lebih dari 3 hari secara fisik, maka matilah. Artinya manusia akan segera mati kalau 3 hari tengah dahar bisa. Ya, untuk minum kopi paeh, puasa 3 hari berturut-turut 24 jam kali 3 poe, maka secara fisik dia akan segera wafat. Begitu kekuatannya. Nah, kekuatan jiwa, ya jiwa teh penting. Neng, jiwa teh penting. Kunaon teh penting? Pantok hirup teh. Ayo, kira-kira pantok hirup teh? Henteu kunaon? Eueuh jiwaan, benda mati. Eueuh jiwaan, benda mati. Ya. Naon deui? Pipi benda mati. Ai benda mati mah kitu we. Makhluk hidup dikatakan hidup karena dia punya jiwa. Terutama manusia. Manusia meneueuh jiwaan pasti mati, dikubur. Segagah apapun, sebesar apapun badan kita, sekekar apapun badan kita, kalau jiwanya tidak ada, tidak akan berguna. Dikubur. Sabeunghar-beungharna jelema, badannya terawat, medicure, pedicure, ya, pedicure, naon deui? Cucur, diamplas. Pokoknya dirawat kumaha ge, tapi jiwana eueuh. Moal lila setengah poe ge dikubur. Lila teuing bau. Ya. Lila teuing manusia teu boga jiwa, bau. Pasti dikubur. Nah. Lila teuing maneh teu berang dahar, paeh. Maka secara jasmani, makanan minuman itu penting. Secara jasmani. Kalau nggak ada makanan minuman 3 hari, mati. Nah, dalam kitab Ihya Ulumuddin dikatakan, begitu pula dengan jiwa manusia. Kalau 3 hari dia tidak makan, mati jiwanya. Mati. Apa tanda-tanda mati jiwa? Kehideng, hulang-hulang, teboga pikiran, ngalamun, original, pikirannya ori teu dipake-pake, jangan pernah dipake, gitu. Kos mayat hidup, zombie. Eta paeh jiwana. Mun jiwa paeh rusak. Terutama merusak hati. Gampang iri hati, gampang sombong, gampang nyeri hati, hese memaafkan, hese minta maaf, pesimis. Hirup pesimis. Boga duit loba, sieun leungit, sieun diinjem, sieun naon deui mun loba duit sieun naon ya?
cieun dipenta, cieun dirampok, hayu kunaon jiwana mati. Eta salah sahiji tanda jiwa mati. Maka cek Fathun Al-Mausuli dalam kitab Ihya Ulumuddin, maka jiwa itu harus dikasih makan juga, maksimal 3 hari harus sudah makan. Apa makanan jiwa itu? Karena sesungguhnya makanan bagi jiwa itu hanyalah ilmu dan hikmah. Ilmu tenan, ilmu ilmu hadis, ilmu tafsir, ilmu agama lah. Itu ilmu. Ngaji kos kita kenangan ilmu. Maka jiwa itu harus makan nih. Maksimal 3 hari itu harus diisi. Arek offline, arek online, maksimal 3 hari. Ari nu santri mah insya Allah unggal poe ka isi. Minimal ilmu nahu sorop isukna. Ya. Nu sakola mah insya Allah unggal poe ka isi. Minimal ilmu nu di sakolaan, nu di kuliahan. Ya. Nu aman mah memang nu santri mungkin. Unggal poe aya we ngaji teh. Gitu. Nah, jadi jiwanya tidak pernah mati. Maka kemudian jangan pernah berhenti menuntut ilmu karena alasan tadi, satu, jiwa itu akan mati kalau 3 hari tidak diisi dengan ilmu. Kalau di sini ada ilmu dan hikmah. Hikmah teh naon? Hikmah teh semacam kebijaksanaan, mun arti asal nama. Ya. Lain hukum secara syar'i, tapi hikmah. Segala sesuatu pasti ada hikmahnya. Nah, ada pelajaran yang bisa dipetik. Nah, pelajaran yang bisa dipetik dari suatu kejadian itu ilmu. Nah, itu buah dari ilmu, namanya hikmah. Kalau dalam konteks ini, hirup, lamun geus bisa manggih hikmah, itu nikmat. Henteu khawatir. Aduh, urang leungit sepatu urang mangkaning anyar. Steangan ka dieu ka ditu. Tanyakeun ka dieu ka ditu. Ningali CCTV, tengah TV, luhur TV, handap TV. Ya. Geus teu kapanggih keneh. Lamun geus nyaho ilmu hikmah mah tenang we. Kenapa? Karena manusia mah tugasnya ikhtiar. Hasil mah urusan Allah. Kalau karena ikhtiar semua harus berhasil, kacau dunia. Tadi sebut ilmu tawakal dan hikmah. Maka Neng Wardah tong eureun ngaji. Ya. Pandu, Alwi, Dun, ya. Pokoknya maksimal 3 poe kudu ngilu pangajian. Baru poe orang kudu ngaji maksimal tong leuwih ti 3 poe tengah ngaji. Gitu. Makanya Abuya Muhtadi mah di Banten muka pengajian jeung umum teh saminggu 2 kali. Salasa jeung malam Sabtu. Mulai ngajina jam 12 peuting. Nepi subuh. Nah, itu. Itu di mana-mana datang. Karena saking pentingnya jiwa jeung nu boga ilmu punya tanggung jawab untuk nyebarkeun. Mun teu ditanyaan di yaumil kiamah, ilmu maneh kunaon teu diamalkeun. Minimal diajarkeun ka batur. Jadi ilmu itu cek Imam Al-Ghazali memang mulia, sehingga orang yang mencari ilmu, ente ya, santri-santri, itu mulia sekali. Di hadapan Allah, Rasul, dan para malaikat itu mulia. Orang yang mengajarkannya juga, para ulama, itu sangat dimuliakan. Sehingga orang yang mati syahid itu ketika dibangkitkan, itu meminta agar mereka dibangkitkan di hari kiamat itu sebagai seorang ulama. Padahal nggak syahid.
Jadi seorang syahid saja ingin ketika dibangkitkan itu matinya sebagai seorang yang berilmu. Artinya orang yang ada kaitannya ketika mati itu dalam menuntut ilmu. Arek jadi ulama na ke, arek jadi santri na ke, gitu. Nu mana wae pokoknya orang hayang dibangkitkeun teh meninggal dalam keadaan mulia karena ilmu. Oh, itu saking luar biasa nak. Ya. Yang kayak ayat pas keutamaan belajar, ayat 4 jenis golongan manusia nu mulia karena ilmu. Yang kayak kedengaran. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, bertukar pikiran tentang ilmu pada sebagian malam lebih aku sukai daripada beribadah sepanjang malam. Abu Hurairah juga bilang begitu. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah juga bilang begitu. Jadi beribadah sunnah sepanjang malam nih, sholat sunnah naon sepanjang malam. Cek Ibnu Abbas, cek Abu Hurairah, cek Imam Ahmad bin Hanbal. Aku mah lebih suka bertukar pikiran tentang ilmu. Kenapa suka begitu? Karena lebih mulia. Begitu. Ya. Mananya? Nah, ya. Li antagdua fata'allama baban minal ilmi khairun min antusolliya mi'ata rak'atin. Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa sesungguhnya engkau berjalan atau pergi mempelajari ilmu satu bab doang, lain satu kitab, adalah lebih baik daripada engkau melakukan sholat sunnah 100 rakaat. Begitu. Ini salah satu contoh hadisnya. Ada riwayat hadis yang lain banyak, makanya Ibnu Hanbal tadi, Ahmad bin Hanbal rahimahumullah, Abu Hurairah, Ibnu Abbas mengatakan ngaji, mencari ilmu nih, bertukar pikiran di malam hari saat sakini ini kadang lebih baik daripada beribadah sepanjang malam. Ini di hadis-hadis yang ada di kitab Ihya Ulumuddin malah ada yang meriwayatkan Nabi itu lebih baik daripada sholat sunnah sepanjang malam atau puasa sunnah sepanjang hari. Itu lebih disukai mencari ilmu walaupun sesaat, ngobrol tentang ilmu. Ya. Hudu nu bener teh kumaha sih? Oh iki ke dia cek semek teh. Urang geus belajar ti si Aji. Nah, kumaha? Nah, terang ngobrol gitu doang tentang ilmu itu pahalanya bisa lebih besar. Lebih baik dari ibadah sholat sunnah sepanjang malam atau puasa sepanjang hari. Bukan berarti sholat sunnah sepanjang malam tidak mulia, tapi dibanding mencari ilmu yang tadi nih satu bab saja, kan satu bab mau sepanjang malam, saatan saja 1 jam, setengah jam, 15 menit atau satu bab, itu kadang kalau dibandingkan dengan kemuliaan sholat sunnah sepanjang malam atau puasa sepanjang hari itu jauh tetap lebih mulia. Jadi walaupun kia ya, bari ngopi, bari birit utak itek, ya aratel ya, dacan mandi, poho, ya, bari tunduh, beh capekna berkah menang pahala. Kunaon tadi aya capek nu teu berkah loba, ya. Aya tunduh nu teu berkah loba oge. Mun keur kieu mah ngajina ngaji berkah, tunduhna tunduh berkah. Makana kajian bari tunduh ge. Nah, balik deui ya. Maka iyalah cek kitab Ihya Ulumuddin bahwa jangan pernah engkau berhenti untuk menuntut ilmu, karena ilmu itu mulia dan memuliakan. Jadi kia ya,
Karena sebab ilmu mulia, maka siapapun orang yang berkaitan dengan ilmu, maka dia menjadi mulia. Arek nu nuntut ilmu atau arek nu mikeun ilmu gitu. Malah mana ya? Ini nih. Al ilmu khazainu mafatihuha as-su'al. Ini sabda Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Ala fas'alu fa innahu yujaru fihi arba'atun. Ilmu itu laksana sebuah gudang, kunci pembukanya adalah bertanya. Sesungguhnya ada pahala, ala fas'alu fa innahu yujaru fihi arba'atun. Ada pahala bagi 4 golongan manusia berkaitan dengan ilmu. 1, siapa? As-sa'ilu, yaitu orang yang bertanya. Wal alimu, kedua, orang yang menjawab. Karena alim itu mengetahui. Yang ketiga ada lagi yang mulia apa? Wal mustami'u. Nanya henteu maneh nama. Ngajawab boro. Ya, da tunduh. Rek nanya tunduh, rek ngajawab da teu nyaho. Tapi dia mendengarkan, mustami'u, itu mulia tetap. Nah, ini yang terakhir, golongan nu kaempat ya dia nu resep mah. Nanya henteu, ngajawab henteu, hadir ge henteu. Tapi manehna menang pahala kemuliaan ti ilmu. Siapa dia? Wal muhibbu lahum. Yaitu orang yang senang dengan keadaan 3 orang yang tadi. Yang bertanya tentang ilmu, yang menjawab ilmu kepada ulamanya, sama yang mendengarkan ilmu. Manehna mah teu hadir, tapi aya naon? Pengajiannya jeung abahnya. Waduh, bener ya, hebat. Ayo haradir, saya mah teu bisa hadir, gawe. Hayang teh urang mah resep. Nah, orang yang senang dengan keadaan 3 orang yang tadi, meskipun dia tidak hadir, karena berbagai macam alasan, dia tetap dimuliakan karena sukanya itu. Itu saking luar biasanya kemuliaan ilmu. Padahal teh hadir ngaji. Ngan resep doang. Rekamarana aja ngaraji, aduh ya Allah barager amat, ti bapak teh. Atuh sik raji sing bararener. Tongkos saya yang geus kolot teu bisa nanaon cenah. Ayeuna rek ngilu ngaji era geus kolot mah da eta mah ngarora keneh cenah. Ayo guru. Bener. Ya. Rokona ya. Nah, eta sok. Eta bari lewat teh sengaja dibere ku manehna. Ya. Atau iya titip kopinya, kopi tah. Ayo atuh Ki ngilu ngaji, era Ki mah. Sekolot kan ngaji lagi ngarora. Terus geus teu nerap ya. Dedengean geus kurang. Ente tapi resep. Nah, orang yang seperti itu wal muhibbu lahum tetap dapat kemuliaan yang luar biasa. Siapa yang bilang begitu? Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Di kitab naon ayana? Di kitab Ihya Ulumuddin. Beh jelas. Begitu. Jadi neng jang ya karaset nuga rilis, lamun urang suatu saat teu bisa ngilu ngaji, nu penting support. Ya. Oh, ayo bro ngaji. PNT teu mangkat, saya teu bisa. Ya. Nitah doang kajian, nitah doang ge ngadukung. Karena nitah doang ge cek Rasulullah mah mandala ala khairin falahu ajrun misla ma fa'ilihi. Orang yang menunjukkan kepada suatu kebaikan, dia dapat pahala dari apa yang ditunjukkannya. Henteu kieu cek Rasulullah, henteu kieu. Ayo maneh bisa we kos calo. Nitah we ka batur ngaji, maneh henteu. Dosa atuh henteu. Malah menang pahala walaupun dia tidak berangkat. Nah, diperkuat no hadis tadi. Ya, karena dia apalagi kalau dia seneng dengan keadaan 3 orang tadi, walaupun manehna mah teu bisa ngaji. Arek alasana era ke, arek alasana dagang ke, arek alasana ngajagaan anak, incu, adi, aka, nu gering, naon we alasana. Tapi selama dia mencintai ilmu dan
orang yang mencari ilmu dan para ulama yang memberikan ilmu. Tadi as-su'al, al-alim, terus al-mustami yang mendengarkan. Tetap orang keempat ini juga dimuliakan oleh Allah. Wih, luar biasa. Saking mulianya ilmu, baik. Kelihatan nama sederhana, tapi diparebutkan ku para suhada. Orang yang di Palestina kan nganggap para suhada itu pasti surga kan? Itu luar biasa, syahid itu pasti surga. Kalau udah disebut syahid itu pasti surga. Ya, balasannya. Nah, orang yang mati syahid saja berebut pingin mati dalam keadaan mencari ilmu. Begitu. Yang hadis tadi itu. Kalau dibangkitkan lagi tuh pengennya meninggalnya dalam keadaan mencari ilmu, syukur-syukur yang menjadi ulama nak. Ya? Begitu. Jadi batur merebutkan syahid, para syahid merebutkan wafat dalam keadaan menuntut ilmu, mengamalkan ilmu, menyebarkan ilmu, mendengarkan ilmu. Ya? Maka sok loba tanu kitu, muhibbun, yang mencintai para ulama. Ayo ulama mana? Wih, cium tangan gitu. Ngaji namanya ente seri ente. Urang mah dia di tempat parkir kana. Ya. Resep tapi tengah dengikeun dia. Tempat parkir tengah jaga parkir ieu, ente we. Tapi dapat kemuliaan karena mereka senang dengan keadaan itu. Oh, luar biasa. Kunaon ente teu ka jero masjid, ieu ngajagaan sendal, nuker ngaraji, bisi laleungitan, bisi anu ieu. Nah, itu muhibbun, termasuk muhibbul lahum. Sehingga yang ngaji tenang.